Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cordileua foi la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Bueno, bon dia, bon bini den otro programa mas di Ban Mas Profundo. Nos yama bon bini i bon dia na nos amigonan den nos área di Antillas aki, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius i Kòrsou. Nos amigonan na Hulanda, nos yama nan bon bini tambe. Nos ta kontentu di tin bosan den un programa ku nos lo bai para ketu riba e entrepreneurship, e hecho ku nos komo hende por hasi negoshi. I nos ta bin ku un historia grandi di ta hasi negoshi. E indiannan ku a biba na Kòrsou, indiannan Curaçao, C-U-R-A-S-S-O-W, tabata indiannan ku ta pertensé na e tribu di Karib di Aruak. Nan tabata ta hasi negoshi Bayendo Costa Firme, Coro ku Venezuela pero tambe Aruba, Boneiru i mas leu tambe te Puerto Rico nos tabata mira nan ku nos ku nan rumannan indjan di Caribe. Pero despues di esei tambe nos ta mira e desaroyo kaminda nos kere yama e deskubrimentu pero invashon di Spaña, di Fransha, di Portugal, di Inglatera pero tambe di e hulandesnan invashon di teritorionan ya konosí kaminda ta tin habitantenan ta biba, pa ekspropiá nan di nan tereno, kore ku nan. P'e aki nan i usa Kòrsou komo un ehe klave den forma pa nan primeramente hasi guera, ora tin guera na na pariba, anto e negoshi di bende arma ku kosnan ku ta nesesario pa guera tabata tuma lugá pa esun ku ta ta establesé na Kòrsou. I tambe siguientemente nos a mira ku nan tabata buska hendenan pa traha den forma por nada, si ta posibel, kombertí nan den ser humano no liber. saka nan afri kaminda nan ta bin traha por nada kinan. I nan tambe ta tin entrepreneurship pasobra e e hende hasi katibu tabata bon trahadó bo sosé no tabata bon trabadó òf nan ta bendé òf nan ta batié òf nan e ta sufri daño. Anto siguientemente nos ta mira den e desaroyo nos ta mira por ehèmpel den siglo diesocho nos ta mira ku aparashon di diferente kasnan den representashon di kasnan primeramente na Europa, di kasnan di moda, di kasnan di banko, kontratonan ku ta ser duná pa e representashon akinana. I ei dentro nan nos ta topa ku Brion, Brion su tata ku si ta ta yama Pierre, ku tata un belga, ta p'esei e nòmber di Brion ta un nòmber franses, òf latin, Philippus Ludovicus Brion. El a bai den bida komo Louis Brion, pero su tata Pierre a move fo'i Bèlgika bai biba na Amsterdam. Anto na Amsterdam esnan ku a akohé tabata sentro di hasi negoshi. Anto den e feria, ta tin ferianan ta tuma lugá. Awe nos ta bai wak kon aki nos ta pone un modo di aktivá kos. El a bin topa ku diferente hende, por ehèmpel Op Op Zwijner, ku a permitié el representá un kas bankario tambe. Anto ora nos ta trese nos mèk na Kòrsou, e vários negoshinan ku nos konosé, La Elegancia, La Moda de Paris, e modanan de laatste di Europa, bo ta tañ'é akinanan. Anto ora e paisnan ta ta den guera un ku otro, e negoshinan ku nos hendenan tabata hasi di un banda, e hudiunan sefardiko, despues afro askenazisnan i tambe e yunan di tera ku tabata drenta den negoshi, tabata ta hendenan pudiente ku tabata gana bon sèn den esaki te ku Brion por a finansiá kasi ku dies mion e guera di liberashon di Gran Colombia for di Spaña. Ku e introdukshon akinan nos ta mira ku Kòrsou a sirbi komo un ehe, anto awe ta interesante pa nos wak den e era moderno akinan kon e Global Entrepreneurship Week aki lo mester yuda nos promové e konfiansa ku nos por i ku nos por hasi un kantidat di kos i ku nos mester bolbe bèk na e rutsinan. Mi ta yama mesora bon bini na Elgenia Pieternella. Bon bini na e programa djawe. Ami habri bo mic. Bo mic ta será. Ami habri Godalis. Elgenia su mic ta será. Bo, Godalis, bon bini. Danki Tico, hopi contento pa ta hunto cu bo Benita den e programa Entrevista cu. Kon nos ta hasi? Ta bay, laga mi kuminsá ku bo. Hasi un enfoke pa mi ariba e e simannan ku ta asina importante aki. Mi ta manda un app pa ok. Si. Si, ta asina ku Global Entrepreneurship Week ta un siman ku pa seis aña kaba ta wòrdu opservá aki na Kòrsou i e henter intenshon di Global Entrepreneurship Week ku ta un un esfuerso mundial di The Global Entrepreneurship Network ta pa motivá inisiativanan i kolaborashon entre entre empresarionan, investor, hendenan ku ta hasi invershon, tambe parti di investigashon, personanan ku ta traha riba maneho i tur organisashon ku ta duna aporte, supòrt di un manera òf otro, organisashonnan òf inisiativanan empresarial. Anto Global Entrepreneurship Week ta traha pa tira un lus riba e esfuersonan ta aki pero aki pero tambe pa motivá kolaborashon sano i duna empresarionan tambe oportunidat pa wòrdu manera nan ta bisa na holandes in het zonnetje gezet i tambe pa motivá mas tantu e espíritu empresarial aki na Kòrsou. Anto huntu nos a traha, ami tabata enkargá mas bien e proyekto di Botante, huntu nos a traha pa hasi e totalidat posibel. Ok, Elkenia, bon bini den e programa. Derecha bo camera un tiki, ya, ok. Konta nos di fo'i bo angulo kon importante e siman aki ta pa focus hendenan bek ariba hasi negoshi anto tin konfiansa ku si bo sembra lo bo kosechá tambe. Tico, danki, danki pa e invitashon. Sí, Global Entrepreneur ta un evento internashonal. Nos tin e franchise den e sentido ku nos a haña e representashon pa e seis islanan di Dutch Caribbean. Esei ta nifiká ku tur aña di nobo den novèmber nos tin chèns pa huntu ku mas ku 170 pasado. pa nos stimulá e idea empresarial. M'a gusta kon bo hasi e introdukshon kaminda bo a indiká ku nos hendenan tabata empresario hopi ántes, pero ku awor aki bo ta ripará ku, por ehèmpel, nos a kambia di mentalidat ku nos no ta haña empresariado importante. Anto ku un Global Entrepreneurship Week asina aki bo ta bolbe stimulá kiko nos a hasi den pasado, anto ku nos tin talento i abilidat pa sigui hasié den futuro. P'esei e Global Entrepreneurship Week. Sí, anto ayera m'a mustra, por ehèmpel, no, esaki ta un hóben, un hóben ku den su estudio a pensa, M'a wak aloe, tin un kantidat di kos ku nos ta hasi ku aloe. Anto e a disidí e ta bai kultivá e aloe, sek'é na su manera, anto bai hasi e tèstnan den laboratorium pa wak si no ta trese un produkto nobo ku ta yuda nos subi nos sistema imunológiko foral di e tempu aki. Anto e tèst ta kosta basta pida plaka, kasi shete pa 8000 dòler. Pero e hendenan ku ta hasi e tèst a keda asina sorprendé ku e hóben su kreatividat, su talento pa 500 dòler nan hasié, anto ata e produkto riba merkado akinan. Ta nifiká nos ta mira ku si bo kultivá e konfiansa ei den hende, nan ta bai mira mas oportunidatnan. Konta nos di e hendenan ku bosnan ta stimulando, den ki área nan ta, anto kon bosnan ta mira e talentonan aki ta desaroyando. Odalis. Ok, danki p'e e oportunidat. Nos tin ku kuminsá. Pregunta ta hasi na ami òf na Godalis? No, tur, tur dos. Awor abo kuminsá papia, bo tin un delay. Godalis tene kuenta ku e tin un tiki delay. Ke si di kada biaha ku ora nos ta drenta e tin un delay chikitu. Ya. Di kere ta bon pa Elgenia kontestá e pregunta aki. Elgenia. Si. Abo Elgenia. Ok. Ok. Uno di e motibu ku nos a kuminsá eigenlijk pasobra nos a papia awor di Global Entrepreneurship Week, pero Entrepreneurship no ta un kos ku a nanse ayera. Uno di e aspektonan ta ku Global Entrepreneurship Week a sali for di un organisashon òf un fundashon ku yama Fundashon Negoshi Pikiña. Anto Fundashon Negoshi Pikiña ta pará pa stimulá entrepreneurship den skol. Ke men for di chikitu pa un hóben siña ku e por skohe, ku e por skohe sea bira entrepreneur òf e por bira, por ehèmpel, un trahadó. Dus sea e ta bira doño di trabou òf e ta bira trahadó, òf e ta bira kreadó di trabou òf e ta bira konsumidó di e trabou ku a wòrdu kreá. Anto esei ta e stimulashon di Global Entrepreneurship Week. Global Entrepreneurship Week a sigui ku e proseso ku Fundashon Negoshi Pikiña a kuminsá. Anto el a hasi den un eskala mas grandi. E pregunta, den ke área e hóbennan ta lanta nan negoshi? Mayoria di hóben ta lanta negoshi, por ehèmpel, den e sektor di servisio, pero tambe un tiki sektor di produkshon. Por ehèmpel, bo mira hóbennan ku, por ehèmpel, a lanta gewoon un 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 negoshi pa laba kachó na kas. Nan a kuminsá unu pa un un pa deliver, promé ku ta tin e covid aki, deliver kuminda na kas. Deliver ban bisa kuida hende grandi. Des tur e nichnan ku tin den merkado nan a hasi. Enton nan a hasi hopi bia tambe kaba via di internet. Natural pa misa Fundashon Negoshi Pikiña tambe a hasi un par di proyektonan pa hende grandi. Por ehèmpel den barionan por manera Westpunt nos a lanta un par di negoshinan chikitu di bario ku ban misa ta hasi kos kanti laman, ku ta hasi tournan pa turista. Anto asina por ehèmpel na Fuik e muchanan a lanta un kaminda nan ta bende li i eigenlijk ban misa Nan por lanta nan negoshinan den tur tipo di área. Ta solamente bo mester ora bo ta lanta un negoshi ta gewoon bo tin ku wak unda tin un problema òf kaminda mester tin un nesesidat. Anto kaminda esei ta nan bo ta drenta komo entrepreneur. Dus Korekto. Anto, por ehemplo, bo a menshoná entrepreneur, si e ta hoben òf e ta hende grandi, loke bo hasi ta resolve resolve un problema hende nan ta pag'é p'e. Dus Wel, awor aki bo a menshoná Si bo, si bo a menshoná awor ati Benjamin Tilino, ami ta bisa promé ku e palabra marketing a, a aparesé, mi wela tabata bendedó di li. Ku bendedó, bendimento di li. no? Nan a kumpra kas, nan a kumpra outo, anto pa kolmo e tabata ta yuda sùrnan na hospital, pasobra e ta bon katoliko, ami ta bisa kon e ta bai seka hende ku e sa ku podisé ta asina malu ku nan ta muri. Pero ora nan muri, e ta ta resa na morto. Anto e de laatste dia di morto, te ta trae pastechi. Ke si marketing den su totalidat, pasobra e tabata respetá ku varios servisionan ku hendenan ta willing pa paga p'e. Anto den e e merkado si bo wak ben tin e chèns di nan. Godalis for dje área di merkadeo, kon abo ta wak e? Ya, so, ya. Sí. Um, bon, mercadeo ta un, un área hopi amplio. Mi ta kere ku um, escuchando e tanto bo introducción como e parte ku Eugenia trece dilanti, mi ta kere ku nos a mira diferente cambionan. Um, ami como docente, por ejemplo, ta mira con social media a hasi posibel pa hopi um, hende ku mente empresarial por a, especialmente trese nan produkto den konosementu di pueblo en general um, riba den un, ban bisa, un sistema di di um, eko, base ekonómiko, pasobra social media ta hasi posibel ku ta pa práktikamente por nada bo por trese bo bo um, produkto na konosementu, pero tambe e e nivel ku awor aki ku bo mester pa berdaderamente bo por ehekutá proyektonan di merkadeo ta muchu mas abou. Pasobra awor aki ku un simpel telefòn nos tur nos tur por komuniká, nos tur por hasi nos produktonan konosí. Anto esei tambe ta hasi posibel pa proyektonan manera òf e diferente proyektonan ku Global Entrepreneurship Week ta trese dilanti por yega muchu mas tantu serka na baña me e hòmber chikitu. Baña me e empresario, bo sa esun um, humilde den, den comunidad, pero tambe pa mi, pa e por comprende e importancia di su contribucion den e totalidad. P'esei ta asina importante pa tipo di proyectonan aki por haña e, e, e posibilidad pa wòrdu exponé na conocemento di otronan, pasobra Hopi bia nos ta kere ku lora man, dus traun pastechi, traun li. Bo sa ta un kos simpel e ta, pero e kontribushon ke tin, no solamente na ekonomia, pero tambe na e aspekto sosial, kultural di formashon di un pueblo ta asina importante. Nos mester hasi, nos mester hasi kla pa pueblo komprondé No solamente empresarionan ku ta papia di merkadeo den den konsepto di avisonan riba billboard grandi ku na televishon ta importante, no. Esun ku ta kisas para kan di kaya òf pasa kas pa kas òf e hóben ku ta sali skol bai traha su punch, su juice natural anto bai bendé kan di kaya, e tambe ta un empresario, anto e tambe ta kontribuí na desaroyo, anto e tambe ta importante pa desaroyo di nos komunidat. Sí, anto bo sa bisa un punto kon el a kuminsá fe desde pikiña, no, e foi dje áreanan. So nos ta kòrda nan ántes e fundashon, e e kooperativanan tambe tabata kooperativanan ku a traha alpargata eksportá, ta kooperativanan ku a traha sombré di kabana eksportá, sombré di Panamá eksportá. Ta nifiká si uni e forsanan einanan bo ta bai tin un impakto esun ku nos ta bringa p'e ta ku e bolo ta bira mas grandi. En bes mi bai traha pa un simpel m'a krea trabou pa hende minimum loon, no, mi ta bai traha anto e impakto di e sèn ku mi ta haña ta bai surpasá e minimum loon di nannan. Pasobra ta na bo un ventaha mucho mas grandi. Ami ta bisa ora nan midi den e efekto multiplikador den e ekonomia Chikitunan enanan ta bai ta muchu mas duru pasobra ta den e kas di e famia, podisé ruman òf famia ta yuda den e negoshi, konsekuentemente e pida ku e negoshi ta produsí ta produsí mas pa e totalidat einan, mas ta keda akinan i ménos ta sali, manera Rene Rosalia a bisa, nos turismo ta un turismo kolonial, e idea ta bin di afó, e sèn ta bin di afó, e ganashi ta bai afó. Anto nos tin di purba ku ideanan nobo hasi manera ku a bisa den turismo kese. Mi ta interesá pa sa mas di e esfuersonan dje siman aki kon a bai. Kenia. Nos tin di. Bo dal isa, bo drenta den. Bon, mi por papia un tiki ori di e di e proyekto ku mi mes a koordiná for kuminsamentu. ku tabata e kompetensia di debate interkolegial, kaminda ku nos a traha ku hóbennan di diferente skol i institutonan pa asina krea unu e konsientisashon di e parti di desaroyo sosial. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra nos a usa e Sustainable Development Goals 2030 komo enfoke kua e topikonan ku a keda debatí i tambe siña e hóbennan un aspekto di komunikashon ku ta e parti di debatí ku ta sumamente importante. Hopi tiki nos ta pone énfasis riba e importansia pa for di yòn hóbennan siña strukturá nan ideanan i tresé na un manera konvinsente dilanti. Anto p'e medio dje proyekto aki, Global Entrepreneurship Week, a duna e hóbennan e regalo aki, mi ta yam'el den sentido ku nos a traha ku nan durante kuater pa sinku siman largu, siñando nan e importansha di komunikashon, poniendo tambe énfasis riba e aspekto di konfiansa propio, no? Ora ku bo por para dilanti presentá bo idea na un públiko ku e intenshon pa konvensé tambe, hasiendo uso di argumentonan lógiko, bo ta trahando riba un formashon ku ta masha masha importante pa karke persona ku ta bisa e mañana Dios ke mi ke ta un empresario. Di otro banda, for di yòn tambe pone hasiendo énfasis riba un desaroyo mundial asina importante ku ta e Sustainable Development Goals 2030, kaminda e hóbennan haña charla for di parti di e komishon ku na Kòrsou aki na nòmber di gobièrnu ta traha riba e Sustainable Development Goals nan aki, pero tambe hasi uso di e mesun tópikonan aki pa debatí riba diferente punto importante manera loke ta salubridat públiko, manera loke ta inovashon i tambe infrastruktura, ekonomia, enseñansa. Anto esei tabata algu ku un aktividat ku a dura, manera mi a bisa, mas ku dos luna, pero ku na fin di dia nos por wak bèk riba un aktividat hopi eksitoso i mi ta hopi kontentu di tende tambe di skolnan ku ta bisa ku no nan ke pa un aktividat asina ki bira parti di nan kurikulum. Hopi interesante. Eugenia, bo ta skucha nos? Eugenia tin un delay grandi. Bon, laga mi pone un video ku tabata ta djadumingu ei. Djadumingu ei nos a hasi e promé transmishon via di e streaming aki. Kaminda nos a konektá un kompania ku a yega den difikultat ku hende ku a primintié servisio di Zoom. ku ta made in Curaçao, mi amiga Sharella Riedel, ku a resultá ku el a keda pegá, el a bati nos porta, anto nos a akomod'é, nos a bai den dos ora di transmishon, anto e transmishon ei nos a link nos Facebook ku su Facebook, nos a link nos YouTube ku su YouTube ku su homepage, nos a hasi uso di sinku kanal pa transmití, e transmishon a kore riba 2870. Awor akinan e transmishon aki tin un total di, si mi no ta ekiboká, 4283 hits, di manera ku e ta duna bo un satisfakshon ku e uso di medionan nobo ku téknika nobo ta permití drenta no solamente merkado di Kòrsou, Aruba, Boneiru, sino tambe Merka, pero tambe Europa. Importante ta tambe Den esaki nos tin dos video ku nos ke mustra. E promé video ta esaki. Mi ke felisitá Made in Curaçao, pasobra awor aki ta di sinku aña konsekutivo ku Made in Curaçao ta parti di Global Entrepreneurship Week aki na Kòrsou. Natural esei ta un manera pa selebrá dikon pasobra ta hopi organisashon ta kolaborá ku otro asina tantu anto hasiel e bon. Nos sa ku Made in Curaçao ta unu di e organisashonnan ku ta buta hopi énfasis riba produktonan lokal, produktornan lokal i tambe esnan ku ta duna servisio aki na Kòrsou. Dus nos ke kurashá nan pa sigui hasi e bon trabou ku nan ta hasi. Durante e aña aki pa motibu di tur e retonan ku tabatin nan a disidí di hasi nan expo virtualmente. Meskos ku yen organisashon nan ta wak bo misa kon nan lo por hasi nan esfuersonan otro, e aña aki Made in Curaçao tambe a disidí ku nan lo tin un virtual expo di Kòrsou. Pero no un virtual expo zo gewoon. Nan a disidí ku lo e bira unu duradero, sustainable manera nan ta bisa na ingles. I esei ta un reto hopi mas grandi ku bo ta hasi un expo sin tene kuenta ku e parti duradero, e parti duradero di e produkshon, pero tambe parti duradero di kosnan ku nos ta usa, reuse, i eseinan. Dus mi ke felisitá nan ku nan a tuma e desishon aki pa hasi esaki aki na Kòrsou. Na otro banda, nan a bai un stap mas leu. Nan a bai un stap mas leu dor di indiká ku e expo aki tambe ta konta pa Hulanda, kaminda nan ke alkansá òf reach e grupo di antiano i tur otro hendenan ku ta biba na Europa tambe. Esei ta un stap hopi mas leu ku hasié solamente local. I ban bisa nan lo ke pone énfasis riba e parti di èkspòrt. Anto esei ta un reto atrobe ku tin hopi challenge riba kaminda. Pero mi sa ku Made in Curaçao t'ei pa keda i nos ke bisa nan nos t'ei pa yuda kaminda nos por. I nos komo Global Entrepreneurship Week i tambe Fundashon Negoshi Pikiña nos ta sostené tur inisiativanan manera esaki. I mi ke felisitá nan un bia mas. ku nan expo i bisa laga nos ban sigui traha huntu, asina na benefisio di tur entrepreneurs tantu lokal pero esnan tambe ku ke yuda esnan lokal i eksportá. P'esei mi ke felisitá un bia mas Made in Curaçao. Pabien Sharella, tur kos bon. Sí, anto esaki tabata ta un sorpresa pa el gene, pasobra no ta sa como e grabacion al final. Pero medio que nos haci bon cla, anto na bin un, un peticion pa nos traha tambe mes ora un video cu ta mustra cu Mi nos no siempre ta mi ta ta on, pero mi tin un tiki problema cu conexion. No, pero no nada. Yori, keda on cu, cu stem. Keda on cu stem, pasobra esey no tin delay. Bo a wak e video, konta nos. Nos ta skucha bo, Elkenia. Bo t'ei? Sí, mi Bo, nos ba wak. t'ei. Ok, nos ta skuchando bo. Konta nos di bo banda Sí. kon e eksperiencia a avansa. Ya, dal bai. Sí, nos ta escuchando Digo, bo. mi ta sugerí, bo konta anto kisas bo skibiere tambe, pa mi por wak, pasobra mi ta tendie bo ku delay. Sa kon Sí. ami ta kom over, pero por ta bo skibi e pregunta tambe, kontest'é meso. Um, E tambe por, la bai pa. Con cosa kan si maki. Se ta venta di flor. Dal bai. Mi tin ku bisa promé biaha. Promé biaha nos a disidí ku na Boneiru i na Sint Maarten, anto e apertura tabata algu kaminda e minister president di Kòrsou, e minister president di e minister president di Boneiru, sorry. E minister di Boneiru tambe a ku manera nos organisa algu nos a hasi ora ei ku simultaneamente ku Sint Maarten, ku Boneiru anto ku Kòrsou. Anto e bon di e kos ta ta ku nos policy makersnan ku tabata nos prome minister, Minister, nos Minister di Ekonomia, e Minister di Ekonomia di Sint Maarten, nan tur nan tur a koperá. Na Boneiru, por ehèmpel, nan por a transmitié den sala di reunion di di Konseho Insular. Ke men di nan a haña e aktividat di Global asina bon ku nan a hasi. Awor kon a bai den Global? Den Global nos hasi e aktividat. Tin unu por ehèmpel ku komediantenan. Por ehèmpel un dos 500 view e momentu ei. Anto e viewnan ta ta di Kòrsou, di Boneiru, di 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 Kòrsou, Boneiru, Isla Riba i tambe na Hulanda, anto paisnan afó. Dus nos a purba di kombiná tur hendenan ku ta pensa mesun kos. Men 2200 view pa nos tabata un anto un kos ku nos a purba promé bia tabata hopi bon. Banda di esei nos ta bien aktividat otro. Banda di e debating competition, banda di e ban bisa nos ta tin un book review di meneer TD Jakes ku a papia over di religion ku negoshi. Pasobra Pia ta pensa ku negoshi ku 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 realisá over di hendenan ku ta kuminsá nan negoshi ora nan tin mas ku sinkuenta, sesenta aña kaba. Un un kos atrobe ku ku hopi bia ta papia derover. Nos ta tin tambe pa misa un presentashon di hende over di Kon bo por Kiko Kòrsou por hasi komo pais chikitu pa tòg haña empresa empresanan grandi invertí na Kòrsou? Mi ta mi ta sugerí wak e presentashonnan ei pasobra lo haña hopi kos. Lo mi ke bisa ku e siman tabata eksitoso. Pasobra Chata tambe tin un par di programa masha bon mes. Mi ke sa kiko abo mes por añadí ku E siman aki, djadumingu ei, tabata na honor pa Meeting tambe lansa su proyektonan. Kaminda mi misa bo a ripará ku nos tur a uni pa un kos bon pa Kòrsou. Sí. No, ami ta, ami ta. Kontestá bo pregunta asina. E pregunta ta bon kontestá. Pero mi ta laga bo sa wak e video ku a traha pa mustra no solamente kon nos isla ta, nos ta nos ta den un eje, nos no ta realisá kon importante Kòrsou tabata ta histórikamente i ta keda histórikamente pasobra ta fo'i djaki por hasi un kantidat di kos. Anto ora nos realisá esei kon bunito lugar ta, nos konosé nos historia i kultura. Anto tin bia ora bo bai den bo kultura bo por topa ku ideanan ku ya kaba ta eksistí ku bo por transformá den produktonan up to date Interesante pa hende. Ban wak e video aki. Hey guys, welcome to Curacao. This is my hometown right here. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresié. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. A chance here at an immaculate inning. He gets it! Kenley Jansen strikes out the side on nine pitches. Down he goes, swinging and missing. Jansen slams the door. Kenley Geronimo Jansen, a name many know well at Chavez Ravine. He's not only one of the longest tenured Dodgers, but he's also been one of the most dominant closers in Dodger history. But for now, they're watching from far away. First pitch swinging, and there it goes. Oh. Didi Gregorius in his first at bat as a Diamondback hits his first major league home run. Didi Gregorius all smiles, 1 0 Arizona. And how about that for Didi Gregorius? His first at bat as a Diamondback, it comes in Yankee Stadium. 2015, Didi Gregorius came to the Yankees with a mountain of pressure and an impossible task, replacing Derek Jeter. The then 25 year old put together a respectable first season in New York and followed it up with flashes of brilliance in 2016. But it was his 2017 campaign that was his true coming out party and established the man known as Sir Didi as one of the premier shortstops in all of baseball and one of the major league's most dynamic young talents. I sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla. Abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Dalis, nos lugá ta un lugá bunita, nos tin hendenan talentoso, no solamente den deporte, nos tin hendenan talentoso den arte. Nos tin, por ehèmpel, Alejandro de Paul, den pasado a skibi Del Curaçao que se va. I den e historianan nan bo ta deskubrí un kantidat di tiponan di empresanan ku a wòrdu lantá. Sint Thomas College, Colegio Santo Tomas. Nos a eksportá enseñansa. Hendenan ta bin akinan bin studia. Nos a kuminsá ku un kantidat di kos den den e área di arte. E promé drukkerij den área di Karibe tabata na Kòrsou. John de Paul a trae el. Ke desir di si nos bai atraves di e e empoderashon di nos hóbennan, nan mira e potensial no solamente di e konosementu di graba kos den memoria, sino tambe otro un parti artístiko i abilidatnan, nos tin un futuro briante. Lo tin sa. Bo sa Tico, mira, mi ta hopi contento di a mira e video cu bo a caba di di pasa. Mirando e mi tabatin un sentimento di nostalgia, pero tambe di orguyo. Dicon nostalgia? Paso berdad hopi cos ku tabata tei no tei mas. Bo ta kòrda Kòrsou di ántes, bo mi ta relativamente hóben pero sin embargo mi tin hopi memoria di Punda Otrabanda, di negoshinan ku tabata eksistí, anto di empresanan ku bo a lanta mira ku hendenan ku bo konosé ku ta hasi nan nan negoshi riba kaya. Sin embargo, e situashon aktual òf e e e mundu ku nos ta bibando aden kaminda nos grensnan a bira hopi vag ta kreando oportunidat nobo. Importante ta pa nos ta konsiente di dje i pa nos por hasi bon uso di e oportunidatnan ku ta presentá. Kada bes ku mi bai afó, anto mi bin Kòrsou atrobe, mi ta tin e e bendishon di por a biaha den den diferente isla di Caribe, mi tin ku bisa ku ora mi bin bek mi ta realisá kada bes di nobo kuantu potenshal Kòrsou tin i kon bunita Kòrsou ta, kuantu talento nos tin. Nos talento no ta sintá solamente den área ban bisa kultural òf deportivo, pero hendenan ku ta hasiendo masha hopi kos. Makiná bo ku Berdaderamente nos por kue e forsanan aki anto bundel nan, anto eksportá nan òf sikiera hasi uso di e potenshal kompletu di ku e Yu Kòrsou tin, ku nos isla tin. Anto den kuadro mi ta kere hopi importante pa organisashonnan manera Global Entrepreneurship Week keda traha riba konsientisashon di e konsenshi empresarial i organisashonnan i empresanan tambe na Kòrsou keda duna nan aporte pa por krese e posibilidat pa hendenan por hasi uso di e oportunidat di hasi negoshi i asina tambe kontribuí na desaroyo di nos pais. Paso nos tin e talentonan, anto e talentonan ta asina variá ku mi no ta kere ku nos tin ku kai chikí na niun pais na mundu. Sí, ami ta bin for di área di merkadeo. E promé kos ku lo mi a kita ta kita for di e mente di hende ku e negoshi yama Loraman. Pasobra ora mi ta traha li, ora mi ta traha algu di kome, ora mi a yega Bahamas no. Mi sabi unda nan ta restaurant nan ta, pero m'a bai den e pueblo, m'a mira e piskadó ta bini, nan ta bende fantasia ku karkó ta afrodisiak. Bo ta haña turistan pará pa komele ku lamunchi puru puru for di e piskadó. M'a drenta den e tiendanan chikitu kaminda m'a mira pa promé bia, na edat yòn kuantu 24 aña, kala di karkó. Ah, ma punta, homber, un kos fantástiko. Ke si, un un koi lora man. Ta ami lo yam'é uh, e, e oportunidat pa bo eksperimentá sabornan otro krioyo. Krioyo. Konosé. Ke desi, nos tin ban paketá e kosnan for di e kos ku ta lora man. No, mi ta duna bo, komo abo ta esun ku ta bishitá mi, òf abo komo ser humano ke oumentá bo konosementu gastronómiko. Kaminda normalmente hende tin tendensia di ta enkenner. Na, mi gusta e kos si. Mi gusta e na pasobra mi no a prob'é. Anto tur kos ta kon bo ta siña kono konosé sierto kos. Ta p'esei e benta di nos diferente kos dushinan na kosnan mas chikitu ta mas interesante pasobra no ta bai pa e preis, ta bai pa e hende no ke riesga kumpra un kos grandi pa e tir'é afó. Anto a base di esei, ke bo ta konta mi? Bo sa diko mi ta kere manera bo ta bisa ba mir'é den otro pais. Esei ta un bashí ku hopi bia nos tin, no? Si bo ta keda limitá na loke bo ta mira aki so i bo tin tendensia di saka konklushon a base di loke bo ta tende akinan so, bo no bo nos tin e e ta hopi fásil pa bo no mira potenshal. Manera mi a bisa no, Seka mi, lamentablemente a tuma mi tin ku bai afó pa mi bin bèk pa mi por apresiá loke nos tin. Pa mi por mira, por ehèmpel, na Jamaica kon e karni kabritu ei nan ta bende tur manera den pastechi di curry, anto kon e kos ei ta ta un delikatèse na Jamaica. Anto aki nan a tuma hopi tempu, mi ke men un kabritu ku pa nos ta un un plato asina simbóliko di nos kultura, a tuma asina tantu tempu pa nos a deskubrí burgers òf kroket òf kosnan asina kuné. Anto mi mi p'esei mi ta mi ta kere, mi ta mi ta gradesido pa e oportunidat ku mi por a haña pa bai afó mira kon den otro pueblonan nan ta hasi uso di e loke ta di nan inherentemente di nan pa nan por bende nan ekspertisio, nan kultura, hasi negoshi kuné. Anto mi ta spera ku aki na Kòrsou nos por mira e e balor i e importansha. Nos tin un un abilidat ku hopi bia nos ta balotá, ku ta e abilidat di por komuniká den asina tantu idioma, ku ta e abilidat di mustra konsenshi interkultural pa motibu di e mesklá ku nos poblashon ta. Anto nos mester siña kapitalisá riba e tipo di kosnan aki. Mi ta kere ku ora ku nos bira konsiente, anto ora ku berdaderamente nos kuminsá balorá loke nos tin i ku nos traha ku loke ku nos tin pa nos por alkansá éksito, pa nos por hasi negoshi kuné, mi tin sigur ku nos lo mira e resultado. Ta hopi yamber ku hende mester bin djafó bin bisa nos kon bon nos ta. Anto ku hopi bia, no tur hende, pero hopi di hende no ta mir'é òf no tin balor di dje. Sí, ami tabata na Sharm el Sheikh, anto nan a bende un tour ku ta sunset na, bo a bisa si tin un pais ku tin e e solo bende den forma impresionante, tantu salida di solo komo bahada di solo ta Sharm el Sheikh. Anto mi di mi ta bai e dinner ei nan pasobra ta den desierto ku nomadnan riba kamel. E kos ta bon hinká den otro, bo ta wak na un kampamentu chikitu asina kinan rústiko, nada di air condition, Abou na suela nan ke si manera ban bisa na kunuku nos ta traha ku palunan di kunuku, lugarnan pa bo sinta ku matnan pa bo sinta abou na suela. Anto ku un kampvuur meimei dal un tur ku e kamel, e kamel ta para nèt mei ora despues di kon pa bo baha saka potrèt ku e artista òf esun ku ta kompañando nan pa bo tin un potrèt, un selfie etcetera, bo klape un un dies dòler òf dies euro di tip òf mas di manera ku e ta bin bèk paden. Ora e bin bèk paden e e e dinner ku bo a paga 125 dòler tabata ta kabritu na barbecue. Kabritu na barbecue. Imagina bo, 125 dòler. Bo sa kiko e marka ta? Nos un bebe alkohòl, nos bebe te. Bo sa kuantu pun te? Nos un kome aros ni nada esei. tabata e pan ku nan ta trae riba e wea grandi. E tipo di pan fini asina kinana. Nos a pasa un idea, un nochi agradabel i e pida merkansito ku nan tabata bende tabata basá riba e merkado. Hende riba 55 aña, 60 aña ku ta europeo ku ta bin tin problema di reumatismo, ke tipo di kos. Nan krea un par di kos pa e hendenan. E grupo ei, korekto. Ami, por ehèmpel, ku ta tin un doló, despues mi a bin komo ta Michael Blas, pero mi ta tin doló trae lomba, mi a kumpra un porshon masha dushi pa hunta di zeta aromátiko. Mi di kuné mi ke un mas. Mi di e no tin mas. Mi di kuné bai paden, bai bisa nan mi ke un mas. No ku ora mi ta na Hulanda, ku mi a bai usa e di dos bòter ku a kaba mi di ku mi kasá, esaki ta zeta. Pero ya ta mi mes falta, pero mi a gosa ku nan bende mi no. Ke desir di ku e merkado i ta abrí pa kinan, e merkado di Covid, indjannan Curaçao no tabata ta, p'esei e nòmber di Kòrsou ta mará na e indjan aki. Nan arte tabata ta medisina natural, loke Dina Veres, Rudolf Wetna ki ta hasi. Ke desir di den e área tin oportunidatnan nobo pa den kuadro di Covid nos fortalesé sistemanan inmunológiko. Tin I mi ta kere, sí, mi ta kere um, kiko ta sumamente importante, vooral, vooral awor aki ku nos ta den e situashon ku e normal nobo a trese kuné aki, pa nos mira e, e, e oportunidatnan i no kere ku ta solamente tin un trabou ku ta duna mi un salaris fin luna ta skapa mi, kaminda ku nos tin asina tantu konosementu kultural. Um, Un di e baterianan ku mi ta duna na UDC ta e parti di intercultural awareness. Anto mi ta papia hopi ku e studiantenan pa nan para ketu riba nan propio di unda nan mes a bini, di loke nan ku ta nan herensia nashonal, kosnan ku nan mayornan, nan welanan a papia ku nan i siña nan, anto por komprondé dikon nan ta e hende ku nan ta awe. Bo ta imaginá bo no Tico si nos por komersialisá e loke nan ku nos a lanta kuné komo kustumber den kas, kuantu nos a saka saka esei dje, mi ta bai Barbados, nan ta duna mi un bushti. Nos yerba ole ku nos yerba di oregano ta muchu mas dushi ku ku e bushti ei. Pero awor kon nos ta bend'é? Mi ta kontentu di mira ku tin empresarionan ku ta mira e importansha awor aki. Nos tin ku siña support tambe nos hendenan. Hopi bia bo ta tende hende ta bisa bo, tantu sèns mi ta paga pa un koi kèns asina. Shonnan, esaki ta nos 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 kultura. Nos ta bai afó, paga muchu mas tantu pa kome bebe kosnan ku nos tin akinan kaba, pasobra nan a pone un label di otro un pais riba dje. Dus e parti di support nos mes hendenan tambe ta importante. Bo amigunan ku ta disidí ku mi ke bai den negoshi bendementu di kuminda, òf esun ku ta disidí boso kiko mi ke bai kose pa mi mes, òf esun ku ta bisa boso kiko mi ta mi mi ke ta karpintero òf fèrfdó pa mi mes. Tur esakinan ta trabou, ta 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 talentonan ku nos por komersialisá. Anto nos mester siña support nos mes hendenan tambe i stòp di papia malu di nos mes kosnan, di kosnan di nos tera, di nos kultura. Sí, anto bo a menshoná un punto ku nos no ta realisá ku nos a tin e mihó sastrenan na Kòrsou. Sigur. Doma, nos a tin den Bredestraat, nos a tin na La Moda de Paris banda dje e famia de Wetnan. I asina ta tin bon sastre. Nos tin di bisa nos ta kose. No, nos ta nos ta nos ta kreadó di moda. Nos kuminsá mira ku ta simpelmente drecha karson ke tipo di kos. Dòrnamenti bolo, drechament di sapatu. Sí, mi mi lanta mira mi mi mama, mi tanta nan ta bai les di kushinamentu. Ta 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 um, talentonan ku ta ser tuma masha masha serio. E dòrnament di bolo i tabata un kos artístiko ku nos ta tin aki na Kòrsou. Anto ta kos ku nos no mag lubidá. Anto bo a bisa un punto klave, ta ku kada famia Tin un chèns pa wak ki sekreto ta mi so tin. Manera mi mama no, promé ku el a muri mi ta na Hulanda, anto ya mi ta sinti smal pasobra mi mama ta traha dos tres mil ayaka pa kas siman bende na Kòrsou, anto nos tin un resèt indjan. Anto mi a manda bis'el pa bo manda kos pa mi, manda mi e resèt. Anto ta duna kasualidat antayera ami ta pasando e resèt over. pa mi yu muhé. Anto mi mama di ku mi, No duna niun hende e resèt. Anto awor mi di kuné, Kòrda, mi ta siñando bo un resèt, no duna niun hende e resèt. Pero ayera mi kasá kumpra dies ayaka seku hende, anto bo mes sa, nos mester wak kon kompetensia ta. Si un hende tin kurashi di bende e kos enanan ku ta manera un Un lumpia lora di un paña di banana. Anto no sa kiko ta ayaka. Anto ami no ta shepa negoshi, pero komo tradishon. Anto tin hopi bon koki den nos generashonnan. Ban skibi e resèptnan akinan nan konservá nan. Pode ser bo por publiká un buki, pode ser bo por duna referensha n'e avochi kanabe, pero pode ser por bira un tipo di plato nobo ku e bishitante òf e yu di Kòrsou mester bin eksperimentá. Exacto. Tramenti bolo, bo ta papia, mi ta para kuantu buki ta bolo, ma mira, seka mi wela, seka mi mama. Anto e tempu nei e manera ku ta tra, por ehempel, bolo pretu tradishonal ei, ta un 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 arte riba su mes. So, no un bolo ku bo ta traha djawe pa mañan. Bo ta Tres siman. lunas pa bo hañ'é manera mester ta. pa bo prepara pa bo yega na e e e produkto final ei. Anto kiko ta mi ta kere ba bisa bon mester dokumentá esakinan, pero wak tambe kiko ta e sekretonan, kiko ta e kosnan ku nos por bisa nos no ta laga nan bai muri, pero nos por komersialisá nan i asta kisas eksportá nan di moda ku nos ta tene Kòrsou riba mapa mundial ku un pais ku tin su Su um, talentonan úniko, pasobra nan ta masha masha hopi kiko. Agabi ku un área, ponche krema. Ami nunka a kumpra ponche krema. Mi mama ta traha mihó ponche krema na tema. Pero tin masha yu Kòrsou ta traha e ponche krema mihó ku esun ku bo ta mira den merkado òf esan ku nan a bende ku Trinidad ku nan a traha abi lali lali, suak suak manera ta. E koni nos mester ta dun'é un twist nobo. An tin hopi produkto den Grenada na otro lugá ku ta hasi un alegashon na fantasia di hende, fantasia, un dje fantasianan ta esun seksual, afrodisiak. Na na Haiti nan tin un ku yama uhum, uhum pasobra ta dal bo òf uhum pasobra ta uhum. Ke desir di Ban ta kreativo, ban pensa kon mi ta koe hende su spiritu ku un produkto nobo anto ku ta duna mi orguyo ku mi ta hunga ku su fantasianan, pero mi ta hunga ku su paladar tambe, anto e paladar e ta un paladar internashonal di nos mes, pero tambe pa mundu entero. Mi ta spera sinseramente no Tico ku e oportunidat ku ban yam'é normal nobo ta duna nos aki di ta virtualmente aksesibel pa henter mundu por krea un plataforma den kua empresarionan tambe por bira mas kreativo, por pensa riba inovashon, anto por trese ideanan nobo di moda ku nos atrobe no ta keda pegá den tempu. Mi ta keda kere den oportunidat. E nos ta mas leu fi otro, pero mas serka di otro den mundu virtual. Por tanto, nos no por brasa otro, pero nos por komuniká ku otro tur dia. E pregunta ta kon nos ta bai eksplotá e oportunidat nobo ku e normal nobo aki ta dunando nos pa nos por ta inovativo i pa nos por sigui um, alimentá e espíritu empresarial. Anto mi ta kere si huntu nos por hasi uso di oportunidat di manera bo programa ta duna nos, mi ta un plataforma masha great mes ku mi a sera konosí kuné, pero tambe um, e mundu virtual e oportunidat di yega mas leu, di ta aksesibel mundialmente, mi ta konfia ku nos por hasi bon uso di dje pa huntu nos por traha riba un, un desaroyo ekonómiko duradero pa nos dushi isla ku ta Kòrsou. Pasobra Kòrsou tin masha hopi talento, Kòrsou tin masha hopi hendenan ku um, ta inovativo i mi ta kere ku nos meresé di ta un, un, nan ta bisa un force to reckon with, un forsa pa por um, pa por sigui lucha i sobresalí den e mundu aktual ku nos ta biba den. Sí, anto mi ta para un rato riba e plataforma kinan. Mi tabata yuda AZ na Radio New Song, despues ora bira mas mihó. Mas tòg, anto mesora Javier ku Natalie ku na Hulanda ta usa e plataforma aki kaminda den diálogo ta e promé plataforma ku a yama Makamba Makamba. i bai den diálogo di ser humanonan, turko, marokano, hulandes, yu Kòrsou, bibá aya, ku rubiano, boneriano, hendenan di Saba, Sint Maarten i Sint Eustatius, na hulandes, na ingles, na papiamentu, pa nos drenta den un diálogo pa a lo ménos komprondé otro su punto di bista, pa nan komprondé nos punto di bista, pa nos etalá nos kosnan bon, pa nos krea un kos ku tur e radionan ku nos tin, ku tur e pèrmitnan ku nos ta duna pa transmishon di programanan di televishon, un ta tin un plataforma asina aki. Ni gobièrnu hulandes no hasié, ni kanalnan di televishon hulandes no hasié, ni kanalnan den e region aki hasié. Un plataforma nobo di internet ku ta pèrmití nos nan mi djis laga bo wak, na mi wak si mi ta mira el akinan, no? Den ménos ku un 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 punto, den ménos di di kuater novèmber pa un di desèmber. Mira nos dichtheid akinan, nan. 113 mil hende. 113 mil hende a ta wak. Pa programa ta entre 2000, 2000 pa 3000 hende ta wak. Anto den e pasobra e punto ta normalmente bo bai graba un programa, kualke hende ta kobra bo mil florin pa graba e programa. No? Akinan nos ta transmiti live, anto ta grabá kaba. Ke desir di tur hende ku partisipá den programa ta haña nan vershon di nan partisipashon. Anto nan ta bolbe spreid, ta nifiká e reuso aki ta permití nos pa nos no laga momentonan importante bai pèrdí. Pasobra den kada entrevista tin Eigenlijk tiende ta duna un sekreto gratis. Ta bo mester skucha, ta bo mester por deskubrié. Anto mi ta kontento ku bo Santiago e jammer ku bo kolega dor di e transmishon no por tin, pero el a bisa e ta konfia ful den bo man. Pero ami ta kere den esei, ami ta kere den empoderá hende paso finalmente tin sèn solamente nos mester ke traha di ocho pa sinku ora. Na Hulanda mi ta Sí, esei, sí, dal bai. Esei no atrobe, ora bo ta papia di empresario, empresario ta un manera di bida, empresario ta un manera di pensa, ta un mindset e ta, anto e no ta mará na ora, e no ta mará na dia. Anto manera bo ta bisa Tico, mientras tanto ku nos ke keda mará na ke traha di ocho pa sinku, bo no por, bo no por alimentá e espiru, e espíritu empresarial ei. No, anto e punto, e punto interesante ta ora bo ta traha segun produkshon, imaginá bo ku ta un kos ku mi gusta, anto normalmente ta un produkshon di un luna, pero komo mi ta asina talentoso i asina sistemátiko, mi traha e trabou den tres dia. Bo sa kuantu tempu mi a keda kuné liber pa mi mes keda sin hasi nada òf bolbe invertí den ideanan nobo? Anto e hendenan no ta realisá ku e echo ku bo ta kreando un produkto henter un proseso ta permití bo ariba sierto momento pa bo ta super produktivo, mas produktivo ku den dos ora, ocho ora. Manera mi mes a mi a bisa mi a krea, mi a kombersá djasabra ku Dea Mensch, Anto e ta skibi masha bon mes, anto e ta esforsá su mes pa mustra nos e talentonan hóben den área artístiko, den área musikal, ku nos tin hopi talento den esei. Anto mi di kuné, ko kiko ta inspirá bo na skibi? E di un kon mester pone rabia, e ta kima, anto e ta skibi. Mi di kuné, bo ta e pasa e fase ei, ami tambe ta tene. Awor aki na anochi si e kos ta molestiá mi, mi ta definí e kos, bai drumi trankil, anto meinta Universo ta lanta mi, sea ta tres or, kuater or, e ta bisa mi bai awor tras di e computer. Anto ta manera te ta bisa mi e konan, manera un stem ta bisa mi mente asina ki e logica di e kos ta. Anto ora nos descubri, nos transmiti e formanan di trakinan, nos ta drenta ku hendenan super creativo ku productonan Ku bo ta bisa pero mi ta ma pens'é pero mi mi por hasié. Bo ta net e e si, bo ta net e loke bo mester. Atrobe e mindset ta sumamente importante. Anto nos mester siña keda buska pa elevá. E ta mihó ku ayera. Anto den e kuadro ei ta hopi great ku nos ta topa otro den e forma kitiko pasobra nos tur ta siña di otro tambe. Anto nos ke pone plataforma na boso diskushon. Ke si nos ta warda te otro aña, pero si bo ta haña ta sierto momento ta bon pa empoderá. den sierto áreanan. Kon por laga ban ban un programa di empoderamentu riba sierto tópiko spesial. Anto nos ta bai den kòmbersashon pa por mustra hendenan ku eigenlijk e wil ta rondó, nos no tin invit'é. Nos tin di wak si ku e tin chup ku airu sufisiente pa hiba nos kaminda nos ke bai. Anto ami ta suma kontentu ku mi por a partisipá huntu ku bosnan den e programa djawe pasobra ami ta kere ku si nos keda trapa hende den e forma ku groeistrategie i tambe koho òf oho òf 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 whatever ta wòrdu kreá, nan no ta reservá un parti grandi pa e yu Kòrsou. E yu Kòrsou ta supos di gana e minimum loon, nan ke fleksibilisá merkado di manera ku nan ta importá trahadónan mas barat atrobe pa bolbe pusha e pago di e hende lokal mas abou, ta nifiká bo mester tin kosnan ku e hende ei ka bin fe Kòrsou ke kumpra, e hulandes ke kumpra pa sèn ke tin, pero e tin di bin serka bo. Anto nos tin di ban traha e produktonan ei ku ora nan eskluí nan ku tòg ta serka nos nan tin di bin. Sí òf no? Mi ta kompletamente di akuerdo ku bo Tico, nos mester kidou pa no obligá nos baha nos nivel di bida pa por akomodá otronan. Kòrsou ta un pais úniko den Karibe, anto Kòrsou ta un pais ku masha hopi potenshal. Anto si nos pone e potenshal ei sigur sigur mi ta kere nos por. E idea no ta pa nos bisa nos por anto nos ta mihó ku no hende, no. Nos ta muchu mas ku ban bisa un rasa so. Kòrsou ta un pais miksto, anto ami ta kere den e e konvivensia, e e mara diferente kulturanan huntu, anto krea algu nobo i grandi pa karga e pais aki. Pero nos no mester laga e e e afan òf e bendishon ei wòrdu kitá for di nos pa Jesus aki plaka. Sí, anto un punto importante ta, anto mi ta contento cu bo ta empoderando na school. Wanneer ami tur tur momento ora mi coge mi computer bek, mi dos computernan cu mi micnan, mi tin di bolbe, pasobra ta parse manera no ta di mi, pasobra mi ta baña di stel manera e nieto di dieskuater cu diesinku aña pone. Anto tin bia ta bisa mi, ey bo tin, eh eh, bo tin hopi hit, dikon bo ta bira comercial? Dikon bo no ta primi kanaal na YouTube pa bo bira comercial? Paso nan si ta mira, nan ta bezig ta edit, nan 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 mes ta bay buska cantantenan cu ta bon den diferente tipo di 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 genre, bisa nan, ey, mi tin un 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 sample aki nan, wak mi trabou. Anto ta nan nan mes ta drentando den contact. Anto mi por rabia bisa nan laga mi computer para pero mi ta kibra nan forsa. Mi ta haci un esfuerso extra pa harma tur cos di nobo pa duna nan e oportunidad. Anto nos tin di descubri e hobennan, e talento cu nan tin pa ta autodidact. Pasobra te ta bay asi dunamento les dificil na scol. Como mes a topa e hobennan ágil riba computer asina cu app. Bo sa nos tin masha hopi super talentoso, no ta at all, mi ke bay, ama sali um, skol manera un 20 aña pasá. Mm. Anto, um, awor aki e posibilidatnan ku e sistemanan virtual of digital ta duna e hóbennan ta mucho mas tantu ku tempu ku ama kuminsá siña traha ku internet, anto traha ku e programanan um, ku tin. Tambe mi ta mira ku hóbennan tin mucho mas kapasidat pa komprondé ku hendenan di mi generashon. Anto mi ta kere ku nan tin un posibilidat, nan tin hopi posibilidat, numa nan mester wòrdu bon guiá pa nan mira ku e posibilidatnan ta abo mester hasi uso di dje. E mundu virtual ta hopi hopi fásil, hopi aksesibel i bo mester por tòg skrudiñá kiko ta bon, kiko ta malu. Den kaso di mi studiantenan mi ta mira ku manera mi a bisa tin talento, tin interes, numa e guia nan mester pa nan por hasi esaki di forma ku e ta benefisioso pa nan, pero tambe ku nan por bisa nan por hasi uso dje oportunidatnan aki pa krea un kaminda pa nan tambe por gana nan pan di kada dia despues hasiendo uso atrobe di e idea di mi ke ta mi mes un doño di trabou, mi ke ta un empresario hasiendo uso di posibilidatnan teknologiko den e mundu virtual ku tin. Posibilidat tin, numa atrobe nos tin ku keda eduká nos mes riba nan. E avansenan teknológiko ta bayendo masha masha lihé mes, inovashonnan ta subi riba mesa. Mi ke men. diariamente, atrobe kon nos ta duna nos mes e posibilidat pa hasi uso di esakinan di modo ke ta bira algu di benefisio pa nos mes i pa nos Kòrsou. Mi ta kere ku na Kòrsou skolnan ta hasiendo bon trabou. Kaminda ami mes ta na University of the Dutch Caribbean mi ta mira ku por ehèmpel den e normal nobo hopi lia e skol por a pasa over na reunionnan òf klasnan den persona pa e mundu virtual. Anto mi ta bisa esaki atrobe ta pa bo mira no kuantu posibilidat nos tin akinan na Kòrsou anto ku e bida un para pasobra Covid òf pasobra nos a bai den un lockdown. E bida sigui i nos ta siñando kosnan nobo. Dus atrobe e pregunta ta kon nos ta haña awor aki na benefisio di nos propio kresementu komo pais. Sí, anto e hóbennan tin un ventaha pasobra komo nan ta riba internet, nan ta skrudiñá un kantidat di kos, ke desir di nan fuente di informashon por permití nan si bo siña nan scan de detektá kiko e mester detektá den su área pa e sigui padilanti. Awor mi ta bai hasi, mi ta bai, mi mi sa ainda kon bunita bo flor bèrdè. Mi un análisis di bo nòmber, Godalis, mi ta mira God den dje. No por hasi esei pa mi sa. Mi ta kaweta, ma mi Hopi hende ta bisa mi esei, pero mi mama a usa e tres inisialnan di mi tata su nòmber. Mi tata yama Godfrey, anto el a yama mi Godalis. Anto e ta un nòmber úniko. Sí. Mi no ta ye, mi na, mi no a topa ainda un hende ku e mesun nòmber ku mi, pero mi ta sinti mi bendishoná ku e nòmber aki. To e fam tambe, pasobra e fam tambe ta, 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 komo ta bisa, un fam ke magistral, no? Sí. No, ta meskos un dia ta den un programa, nos ta den un un seshon di di training anto e persona ta puntra nunka nan yega yama bo prins anto tur hende keda mi di tende ki señora ami mi ta ta prome drumi den mesun kamber di mi mayornan mi mama ta ta yama mi principe azul mi mama ta kanta pa mi ki ora ku e lanta Ke desir di un tin un hende mas verwend ku mi pasobra mi ta tin mi wela ta verwend mi, mi ta ta prens di mi wela pero tambe antes nan ta tema e prome yu prens. Ke desir nos tin di kuminsá duna nos hendenan e kalor i nan di balor anto e ta na bo sierto bentahanan pasobra hende ta biba ku un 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 kerementu otro. Mi ta den filmashon ku sakamento di potret pasobra mi ta ta un klir den tekenles mi no sa pinta. Pero mi ta bon den historia, mi ta sigui tur e pintornan na antes, mi ta ta imita Karel Appel. Ora di skol mi ta pone papelnan, teken di papir grandi, hinka blas ku koló chikitu dale kibra riba e papel. Bou dje dil ku mi ta konosé e maestro ku ta ta defuntu, awor defuntu, ku ta tunga basketbòl ku mi, ku ta direktor di akademia di arte. Anto e di un kos bo ta kaba diesinku minüt promé pa bo limpia. Anto e muchanan ta puntra, dun'é un punt. Pasobra ku tur esfuerso i siña ya, tres ta hopi. Anto e muchanan ta gosa ku ora mi kabi echa mi baina dos ora la, ainda mi no ta haña tres. Òf mi ta haña kuater, pero mi ta sali ku ses en een half, ku shete pa tekenen, pasobra mi ta pone den kunstgeschiedenis. Ei mi ta pone dies. Anto mi ta pone dies ku kuater, ta dieskuater. Anto ta balans'é. Sí, dies ku tres ta siete. E di komo dia mi kompadre, ta bo so ta siña kunstgeschiedenis. Bo wak ki nos ta hasi ku. Bo ke mi paga un kurso pa bo òf regla ku bo ta bai akademia di arte, kunstacademie, ah, mi gosta kos, kunstacademie. Einan mi siña saka potret. Einan mi kuminsá bende potret pa dies plaka. Einan mi a spesialisá den fotografia, despues mi a bai den filmashon, despues mi a bai den promoshon. Ke desir di bo nunka sa unda e talento dje mucha ta. Anto nos tin di kuminsá stimulá nan awe pa nan ta doño di nan mes negoshi. Pasobra esei ta bai duna nan sierto ventahanan masha grandi den bida. I i e tipo di negoshi di futuro no ta basá di sali djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or. Sino hende ta bai trahando fe nan kas, anto hende ta move dos tres dia so riba trabou, sobrá ta ora liber. Anto bo mester sa kon ta yena e ora liber kreativamente pero tambe agradablemente en bes di buska maldad. Ke desir di e desaroyo ta warda nos. Palabranan final den bo na na bo. Riba loke bo a kaba di bisa, mi ke bisa esaki, ora ku sinku dje tardi na Kòrsou no, un parti di mundu ta ocho ora i meinta i nan dia kuminsá. Anto awor aki nos mester pensa pafó di e e bareranan ku físiko ku nos ta mira, pues pafó di nos grensnan. Mi ta kere firmemente ku si nos kada un pone forsa huntu, si nos bai eksplotá nos talentonan, nos por yega un kaminda ku nos kada un por haña un parti kaminda ku nos ta bisa ei esaki ta algu ku mi por traha pa por pa por bende, pa mi por subi riba e área ekonómiko, pa mi por tin un espíritu empresarial òf pa mi por trese un inovashon. Importante ta pa nos tin e kurashi pa hasi esaki, e balor di kurashi, e balor di integridat, pero tambe e balor di bai pa ekselensia. Mi ta sumamente kontento di por a forma parti huntu ku Global Entrepreneurship Week 2020, spesifikamente den parti di formashon di nos hóbennan riba tereno di komunikashon i di debate, i mi ta konfia ku nos kada un djawe padilanti ta bai buska oportunidat. Stòp di wak kiko nos a pèrdè, stòp di wak kiko nos no tin, pero kuminsá enfoká riba loke ku sí nos tin, anto wak kon nos por hasi uso di e abilidat ei òf di e posibilidat ei pa nos por krea algu. Tur dia di nobo ta un oportunidat pa nos ta mihó ku ayera. Ban hasi mihó uso di dje. Sí, nos tin un masha danki mes pasobra idea hopi hende por tin, pero ku e idea i pone na práktika pa e bira un realidat, esei ta eksigí un método ku bo tin di deskubrí di disiplina. Anto mi ta kontentu bo a bisa integridat. Tin kosnan ku nos no por hasi. Nos no por krea produkto pa hasi otro daño. Nos no por krea kosnan pa ta deshonesto. Nos no por krea kosnan pa habusá di òf manipulá debilidat di hende. Pasobra tambe ta un produkto, pero ta un produkto ku ta hasi daño na un ser humano. I tin asina tantu áreanan ku nos por bai den dje. Anto mira kon nos deportistanan manera Kelly. Kelly bisa, si, pero skol no duna mi deporte. Gobièrnu no krea vèldnan bon. El bira un di e mihó pitchernan na mundu ku a bai World Series un bia mas. Ke desir di asina tin mas, tantu futbolista komo deportista komo hendenan den arte ku ta prestando i wak kantantenan, kantante internashonal, kantantenan ku awor aki nan ta pasando den un tempu difísil, pero nan ta kreativo. Anto den e kreatividat ei nan ta hunga si ku sierto kosnan ku ta hiba hende na na mi wak kaba bo ta wak nada pasobra mi ta djis menshoná Jay Lopez a disidí nan di el a bai nude ora wak e potret bo no mira nada No mira nada, ta bèrdat. E úniko kos ku ta bisa wow mira un hende a formá manera di Dios e e pero bo no mira nada ku 50 aña ke disidí kon bo ta Hasi bon uso di sorprendé hende den nan mente, kue nan i kapta nan atenshon, tene nan atenshon i laga nan deseá di tin algu di bo. Anto esei nos spera e plataforma kinan lo por sirbi bosnan. No warda te otro aña pa bosnan bolbe bin. Ora bosnan sinti ku nos tin di kòmbersá, manda mi un app, gustosamente nos lo krea un seshon di empoderashon pa nos tin mas yunan di tera ku ke traha pa nan mes i asina gana mas ku minimum wage. Masha masha danki pa oportunidat Tico i sigur nos lo hasi uso di e e oferta ku bo ta hasi na nos. Anto nos a sera sera e e programa ku nos kantika ku otro filosofo, un kantante internashonal e ku china insisti den kanta na papiamentu, promove nos historia ku kultura, promove nos artistanan ku nos a lubida Anto pone letra na mazurka ku wals ku normalmente ta topi bia ta ta instrumental. Anto e talentonan aki ta na bida huntu ku nos, ta bon pa nos duna honor na nan. Anto e ta kanta kinan Mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Como patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Bordilewa foi la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, Caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Hey guys, welcome to Curacao. This is my hometown right here. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansa. Kenley a chance here at an immaculate inning. He gets it! Kenley Jansen strikes out the side on nine pitches. Down he goes, swinging and missing. Jansen slams the door. Kenley Geronimo Jansen, a name many know well at Chavez Ravine. He's not only one of the longest tenured Dodgers, but he's also been one of the most dominant closers in Dodger history. But for now, they're watching from far away. First pitch swinging, and there it goes. Didi Gregorius in his first at bat as a Diamondback hits his first major league home run. Didi Gregorius all smiles, 1 0 Arizona. And how about that for Didi Gregorius? His first at bat as a Diamondback, it comes in Yankee Stadium. 2015, Didi Gregorius came to the Yankees with a mountain of pressure and an impossible task, replacing Derek Jeter. The then 25 year old put together a respectable first season in New York and followed it up with flashes of brilliance in 2016. But it was his 2017 campaign that was his true coming out party and established the man known as Sir Didi as one of the premier shortstops in all of baseball and one of the major league's most dynamic young talents. I sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, habri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla, habri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla.